Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku hadapkan wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi, karena condong kepada agama yang benar. Tidaklah aku termasuk kepada orang yang musyrik. Tu berdialog aja Allah. Lebih-lebih Al-Fatihah kita baca. Tu dialog awak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Sadaqallahul azim. Malam kini kita pelajari Surah At-Taubah ayat 128 sampai 129. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, kita masih diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partamo, nikmat umur, kaduo, nikmat sehat, katigo, nikmat kesempatan, dan kaampek, nikmat iman dan Islam masih dititipkan Allah kepada kita. Mulai kita dahulu dari bayi dahulu, sudah tu manjadi anak-anak, kemudian manjadi orang dewasa, habis jatah di dunia, kemudian manjadi urang tuo, kito pulang kepada Allah. Bagi kito nan lah tuo, bersyukur awak tuo tadi. Apo sababnyo? Nan mudo ko alun kan tantu tuo lai ko. Kok dipanggil copek di Allah, awak lah berumur, lah tuo awak. Lah sampai waktu yang mudo, kadang dak sampai tuo lah dijapuik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disangko noni tangah padang, kironyo urek jawi-jawi. Disangko gadih lah sampai godang, kironyo lah jogek katiko gadih. Artinyo dipanggil dek Allah sabalum awak tuo. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado junjungan kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan, diakui oleh kawan dan lawan. Kalau Abu Jahil tu mengakui kebenaran Rasulullah, tetapi nafsunyo lah yang dak mampu mengakui Rasulullah. Apo sababnyo? Karena Rasulullah tadi dilahirkan masai dalam kehidupan tukang gembala kambiangnyo. Awak kan tunduak ka inyo. Ko nafsu ko lah nan kito tunduakkan dalam kito menjalani kehidupan kito di dunia. Masih dapek kito, tadi awak lah sudah doa basamo dak? Lah berdoa awak. Mudah-mudahan doa kito tadi diijabah oleh Allah. Tasangkuik ka nan tinggi kepada Allah, tasanda ka nan godang juo kepada Allah, diberikan kelapangan, yaitunyo kepada kito yang ado, yang hadir pada malam kini ataupun dunsanak kito nan lain. Pengajian kito malam kini lah, tadi lah ambo bacokan duo potong ayat Al-Quran dalam surat At-Taubah. Apo artinyo? Sungguh telah datang kepada kamu seorang rasul dari kaummu sendiri. menginginkan kamu kepada keselamatan, menginginkan kamu kepada keselamatan, dan khawatir kepada kamu, bil mu'minina raufur rahim, kepada orang beriman Dia penyantun dan penyayang. Fa in tawallau faqul hasbiyallah. Maka katakanlah Muhammad, jikalau mereka berpaling, cukuplah bagiku Allah. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan kecuali Dia. Alaihi, atasnya, tawakal, aku bertawakal. Wa huwa rabbul arsyil azim, dan Dia mempunyai aras yang agung. Ha, tu ayat nan ka awak kaji malam kini. Sungguh telah datang kepada kamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Ha, tu juo ado ulama mengartikan anfusikum itu. Sungguh telah datang seorang rasul kepada kamu dari dirimu sendiri. Juo ado ulama yang mengartikan itu. Apo itu rasul? Rasul artinyo utusan Allah. Nabi dan rasul nan wajib awak ketahui bapo banyak? 25 nabi dan rasul. Nabi dan rasul yang 25 tadi ado nan nabi ajo, dak rasulnyo. Bedanyo nabi dengan rasul, kalau nabi hanyo menerimo risalah kebenaran dari Allah untuk menyelamatkan dirinyo dan menyelamatkan keluarganyo. Nabi Adam alaihissalam lai rasulnyo? Idak, hanyo nabi. Cuma diberikan musnaf-musnaf ketek oleh Allah untuk menyelamatkan dirinyo dan menyelamatkan keluarganyo. Apo ayat pertamo diturunkan ka Nabi Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Kalau Engkau tidak berkenan mengampuni kami dan memberi rahmat kepada kami, kami termasuk kepada orang yang merugi. Di antaro nabi dan rasul tadi, ado nan ulul azmi namonyo, yang dilebihkan kesabarannyo dek Allah. Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, dan ado yang dinamokan Nabi Kalamullah. Nabi Kalamullah tu apo tu? Pandai mangecek lansuang jo Allah. Tu Nabi Musa alaihissalam. Katiko Nabi Musa alaihissalam bermunajat di Bukit Tursina dengan Allah Subhanahu wa Taala. Sampai kini masih ado tompek tu tu. Lah dibangun masjid dek urang. Apo kecek Allah? "Bi ainaka ya Allah, bi ainaka ya Allah. Di mana Engkau ya Allah, di mana Engkau ya Allah? Ma fis samawati wal ard. Di bumi, di langit ka Engkau, di bumi ka Engkau?" Tapi Nabi Musa tu masih baguru ka Nabi Khidir, walaupun nyo lah pandai mangecek jo Allah. Awak kalau lah pandai nyo mangecek jo Allah, lai nak guru ka urang lai. Bergurunyo ka Nabi Khidir. "Di mana Engkau ya Allah?" Apo kecek Allah ka Nabi Musa? "Engkau tidak akan mampu melihatku, wahai Musa." Nabi Musa juo nak melihat Allah, ditajalikan sifat Allah ka Bukit Tursina tadi, sagadang biji zarah. Apo jadinyo? Wa kharra Musa sa'iqah, akhirnya Musa pangsan tak sadarkan diri, hancur lebur bukit tu dibueknyo. Kini lah dibangun dengan masjid, kalau sampai umroh atau caliak tu tu. Begitulah Allah, Nabi Musa berdialog dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ah, kalau kito berdialog awak dengan Allah, dak langsung awak ka Allah. Namun dalam solat kito sedang berdialog dengan Allah. Katiko kito mambaco Al-Fatihah, ah, tu awak sedang berdialog jo Allah tu. Katiko kito mambaco doa tawajuh, awak sedang berdialog dengan Allah. "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Aku hadapkan wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi, karena condong kepada agama yang benar. Tidaklah aku termasuk kepada orang yang musyrik. Tu berdialog aja Allah. Lebih-lebih Al-Fatihah kita baca. Tu dialog awak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Sungguh telah datang kepada kamu seorang rasul dari dirimu sendiri. Juo ado ulama mengartikan. Artinyo diri kito tadi dari apo, mano sumbernyo? Dari asal kejadiannya? Dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang tubuhnyo, yang syariatnyo Nabi Muhammad itu yang paling terakhir. La nabiyya ba'da, gitu tak? Tidak ada lagi nabi sudah Nabi Muhammad. Nyo nabi terakhir. Penutup sekalian nabi. Tetapi kalau kita caliak secara logika, bak po dek Nabi Adam Setelah diciptakannyo dalam surga, langsung nyo mengucapkan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tidak ada Tuhan kecuali Allah, bahwasanya Muhammad itu utusan Allah. Alah ado tubuah itu tu. Yang tubuahnyo alun ado. Ditanyo dek Allah ka Nabi Adam, "Baa engkau ucapkan itu, Adam?" Apo kecek Nabi Adam? "Khalaqtani, ketika Engkau ciptakan aku dari tanah, wa nafakhtu fihi min ruhi, Engkau tiupkan ruh ke jasadku, wa rafa'tu ra'si, aku angkat kepalaku, aku melihat bergandengan namamu dan nama Muhammad di kaki tiang aras." Alah namo lah doh, tapi nan tubuah alun ado leh. Tampak dek Nabi Adam alaihissalam bergandengan, berentetan Nabi namonyo dengan namo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko kan ado ko lah? Ha, kan nampak dek awak tu. Berarti, kalau syariatnyo yang paling terakhir, tetapi secara hakikat, inyolah yang paling pertamo diciptakan, nurnyo tadi, Nur Muhammad namonyo. Di situlah asal kejadian ruh kito tadi. Kejadian nan ado di awak kini. Ruh satu insan sarupo taga dek tubuah balainan, atau dalam Tata Minang itu. Syariatnyo nyo Nabi tu miskin. Bahkan sampai Nabi tu dak makan 3 hari. Lah bapoin di pinggang apo yo, batu, dek nak jan tagolek. Kalau sacaro hakikat, dinyo kunci timur dan barat, apo pun diminta Rasulullah, pasti diagiah Allah. Dalam ayat lain Allah menyampaikan, "Wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin." Bahwasanya, dan tidaklah Kami mengutus engkau, wahai Muhammad, rahmat bagi sekalian alam. Sacaro hakikatnyo, sacaro syariatnyo, inyo tu adolah orang yang berkekurangan, tetapi pado hakikatnyo inyolah orang yang kayo dalam kehidupan tadi. Ado Rabi'ah namonyo, nyo karajonyo maambiakkan uduak, aia uduak Rasulullah. Apo kecek Rasulullah ka Rabi'ah? "Wahai Rabi'ah, mintaklah kepadaku. Aku akan berikan." Apo nan kau mintak, Rabi'ah? Mintak kayo ko mintak apo? Apo kecek Rabi'ah kepada Rasulullah? "Tolong doakan kepada Allah, wahai Rasulullah, kito tetap bersama besok dalam surganya Allah." Tu nan dimintak. Kalau ka kito bunyi tu urang nak, mintaklah apo nan mintak ka awak ka tu, yo nak? Ayo agiah piti ka 200 juta tu dek awak je nak. Tetapi Rabi'ah tadi, nyo apo karajonyo? Maambiakkan aia uduak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, tu, "Sungguh telah datang kepada kamu seorang rasul dari dirimu sendiri," juo buliah diartikan, atau dari kaummu sendiri. Kaum tu apo tu deh? Samo manusia biasonyo jo kito, jo awaknyo. Tapi dilebihkannyo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado kelebihan Nabi tadi. Partamo, Nabi tu dak nampak bayang-bayangnyo kalau berjalan dalam paneh. Apo sababnyo? Apo kecek Rasulullah ka sahabat, "Mangapo bayang-bayang kau dak nampak di tangah paneh ko, ya Rasulullah?" "Aku ini setengah daripada cahaya Allah." Kalau cahayo lai bisa mantul cahayo tu? Dak bisa. Yang kaduonyo dak pernah manguap. Manguok sawak lah. Ah, dak pernah nyo manguap. Apo sababnyo? Manguap tu datang daripado setan itu. Nan katigo, katiko buang aia keteknyo langsung ilang sakali. Begitu Allah melebihkan pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aponyo? Diutus untuk memberikan petunjuk. Rasul tu ado nan dibaonyo, Al-Quran dan Sunnah. Kalau nyo lah maninggalkan kito, apo padoman awak lai? Al-Quran dan Sunnah. "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitabullah wa sunnatur rasul." Meninggalkan aku akan kamu dua tuntunan. Siapa yang berpegang teguh kepada dua tuntunan tadi, Al-Quran dan Sunnah, bihima lan tadillu abada, dia tidak akan sesat buat selama-lamanya, kitabullah wa sunnatur rasul. Menginginkan kamu kepada keselamatan. Di alun ado kito dulu lah, nan tubuah tadi lah nampak dek Nabi tu, lah didoakan kito. Lah diberi, lah didoakan awak dek Rasulullah tadi. Nyo diberi pandangan dek Allah, bisa mancaliak alam gaib, bisa memandang para malaikat, diberikan itunyo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, dek kito nan di baliak itu dak tampak dek awak lah. Dek itu awak diberikan dek Allah kekurangan kito dalam kehidupan awak tadi. Menginginkan kamu kepada keselamatan dan khawatir terhadap orang yang beriman, bil mukminin. Khawatir tu apo tu? Apo beda ragu jo khawatir? Kalau ragu awak dak tantu den di Gojek jo. Kalau khawatir, anak awak pai ka pasa kok balantak ko tu khawatir namo tu dak? Atu mengkhawatirkan ia akan kaum orang beriman tadi. Bapo dek tu? Karano kito, walaupun kito lah beriman, nan salah masih ado dak? Dak bonti kito di salah. Gudang kesalahan manusia tu. Dak ado manusia yang suci di dunia tadi, tetapi manusia yang dicintai Allah, "Innallaha yuhibbut tawwabin," bahwa sesungguhnya Allah cinta kepada orang yang bertobat. Kalau lah maso suci kito tu sadang badoso tu. Lah badoso tu. Dak ado kito ko dak doso. Tetapi Allah cinta kepada orang yang bertobat. Ambo nan tukang sampai kaji urang, antah banyak doso ambo do, pak-pak, ibu-ibu. Dak dibukak aib ambo dek Allah itu. Sadang ditutup, kok dibukak, ada itu ya. Jadi, kito jan sakali-kali malihat salah orang lain, caliaklah kasalahan awak nan ado di awak. Dek kito kasalahan sapo nampak? Kasalahan urang yo tak bonti dek babaco dek awak. Kasalahan awak nan nampak dek awak. Awak maraso hebat, ako nyo nan raso nan ado di iblis dulu. Itu sababnyo iblis tu dikeluarkan daripado surga. Apo sababnyo? Maraso labiahnyo pado Nabi Adam alaihissalam. Apo kecek iblis? "Ana khalaqta min nar, aku engkau ciptakan dari api, wa Adam khalaqta min tin, sedangkan Adam engkau ciptakan dari tanah, api lebih mulia daripado tanah." Ah, tu nan ado di iblis. Ah, di kito dak sombong ni ado awak, banyak ni awak. Ah, kito nak masuak ka surga, elok ka dapek surga Allah dek awak, tetapi kito cari ridho Allah di dunia. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Bahwa sesungguhnya kami memohon kepada Engkau ridhomu dan surgamu, dan kami berlindung dari azab nerakamu. Ah, tu selalu kito minta kepada Allah Subhanahu wa Taala, supayo awak dapek bisuak salamat di dunia dan salamat kapado negeri akhirat. Dan khawatir terhadap kepada orang beriman. Di iman itu harus kito kuatkan dalam hati awak tadi. Harus kito kuatkan, jo apo dikuatkan iman tadi? Partamo dengan pengajian, nan kaduo dengan banyak mancaliak tando-tando yang ado di dunia tadi. Jan sampai tercabut iman awak sok di waktu ka pulang andaknyo. Ado doa tu dak? "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. "Wa amitna bil iman," matikan kami dengan iman. "Wahsyurna bil iman," tetapkan kami dengan iman. "Wa adkhilna jannata ma'al iman," masukkan kami ke surga Engkau beserta iman. Ado iman tu nan tacabut sok di waktu sakaratul maut tu. Apo sababnyo? Dak kuatnyo samaso di dunia, masih goyah iman tadi. Di waktu sakaratul maut, kan dibawa aia dek iblis tu ka awak sok, dibawa nasi nonton nampak dek awak, awih dak tatangguang, lapa dak tatahan dek awak. Atu nan kito kuatkan kini, kito tetapkan iman awak tadi dalam menjalani kehidupan di dunia. Raufur Rahim. Ah, ko sifat Allah, namo Allah ko dak? Rahim kan namo Allah dak? Penyayang. Rauf penyantun. Terhadap orang beriman, ia penyantun dan penyayang. Santun ni apo kawan tu? Sopan santun. Nah, sopan tu apo tu? Menghormati. Santun, berprasangka baik. Ko dek kito ko buruak jo prasangka awak kadang nan banyak ko. Kito harus mancaliak kapado urang lain, caliak kalabiahan urang tadi. Mancaliak awak ka awak, caliak kakurangan awak. Kalau lah nampak dek awak kalabiahan awak pado urang lain, ha, bararti kito lah maraso lebih. Ia penyantun dan penyayang, rahim. Begitu sayangnyo Rasulullah kapado kito tadi. Sampai-sampai di waktu sakratul maut, apo kecek Rasulullah, dak ado nyo meragukan Fatimah ataupun Hasan dan Husin. Apo yang diragukan? "Kaifa ummati, kaifa ummati?" Bagaimana umatku, bagaimana umatku? Apo kecek Rasulullah? "Timpoan sakratul maut ni ka ambo sodo malaikat maut, jan ditimpoan ka umat ambo bisuak di akhir zaman." Apo sababnyo? Nyo masih ragu dalam kehidupan, masih lun kuat imannyo tadi. Sahinggo didanga dek Fatimah, sampai di kerongkongan tadi Nabi masih mengucapkan, "Kaifa ummati, kaifa ummati, bagaimana umatku?" Ah, begitu cintanyo. Apo wasiatnyo katiko kan pulang tadi? "As-shalah, as-shalah, perbaiki salatmu, perbaiki salatmu." Karano apo? Karano salat adolah kunci daripado saluruh ibadah kito. Dek awak puaso bulan Ramadan, manahan tak makan, tolok dek awak. Tapi sumbayang lah, salat awak dak bisa. Ibarat ome dalam lamari kaco bisuak, ome ado dalam lamari kaco, tapi kunci dak ado. Nan kuncinyo adolah salat. As-salatu imaduddin, kecek Nabi, salat itu tiang daripado agama. Masajik kalau dak tiang, dak mau tagak dak. Tiangnyo adolah salat. Tu nan kito usahakan. Jadi, penyayang Nabi tadi. Kito lah penyayang awak. Kadang dek awak kalau nak balanjo, anak batunjuak, "Nak mano bali, Nak?" Tapi jo jontiak caliak, anu kan tolok dak nak najik lah dak. Mano nan katuju abih tu, tu. Awak kadang kurang penyayang awak. Kalau kito caliak saudaro kito yang berkekurangan daripado awak, yang cacat fisiknyo, lai taraso ibo ati awak caliak. Tu nan ado di Nabi tadi. Pernah Nabi tu di Madinah, seorang Yahudi, Yahudi tu nyo buto, tangannyo pun pontong. Dak bisa nyo manyuok makan, disuokkan dek Nabi pagi, pagi sonjo disuokkan makan dek Nabi. Apo nyo Yahudi tadi? Tu Muhammad tu lah manyebar agamo bohong, kini jan diikuik dak. Nan mamanyuok nyo makan ni Nabi. Kok dek kito ni tu, angkek awak jo kaki ado masuak lah dak, sorang lah dak. Nah, nyo tatap disuapkan Yahudi tadi makan dek nyo. Pagi lah babulan-bulan disuapkan dek Nabi. Walaupun Muhammad lah manyebarkan agama bohong, kecek Yahudi tadi. Setelah mati Rasulullah, diberi wasiat kapado sapa? Abu Bakar. Suok-suok Yahudi situ disuapkan dek Abu Bakar. Apo kecek Yahudi? Baa dak samo jo urang nan potang soalnyo? Apo kecek Abu Bakar kapado Yahudi tadi? Itu yang manyuapkan engkau dahulu tu nyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyo lah maninggal, kini ambo sahabatnyo yang manggantikan. Langsuang nyo sakali mangucapkan, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aponyo? Aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad utusan Allah. Jadi nyo mangajak kapado kebaikan, dak mangejek nyo leh. Merangkul, nyo dak memukul. Kadang awak mangejek, we dak? Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Itulah yang disampaikan oleh Rasulullah. Alah sampai dakwahnyo, ka kito ditinggalkan awak. Jadi nyo penyantun dan penyayang itu Rasulullah. Penyayangnyo ka siapo pun, ka anak-anaknyo sayang, kapado urang mukmin nyo labiah sayang, atu nan harus kito tanamkan di dalam kito manjalani kehidupan di dunia. Fa in tawallau faqul hasbiyallah. Fa in tawallau, maka jikalau mereka, fa in tawallau, maka jikalau, faqul hasbiyallah, kalau mereka berpaling, apo nan berpaling itu tu? Dak amuah mangikut kebenaran tadi, kan itu nan berpaling tu, dak? Di dalam surek Toha Allah menyampaikan, "Wa man a'rada an zikri." Barang siapa yang berpaling dari peringatanku. Ado juo ulama maartikan tu, barang siapa yang berpaling dari mengingatku. Zikri tu artinyo Al-Quran itu. Al-Quran tu ampek namo. Al-Quran artinyo tulisan, kemudian Alkitab artinyo kumpulan yang diterimo nabi-nabi terdahulu. Yang ketigo Al-Furqan, pembeda. Yang keempat Az-Zikru, artinyo peringatan. Siapa yang berpaling dari peringatanku Al-Quran, ma'isyatan donka, akan mengalami tempat hidup yang sempit. Apo hidup yang sempit itu tu? Dado tu sempit dalam menjalani kehidupan, dak dapek di awak ka lapangan. Itu ujian tu ado namonyo ujian fisik, ado ujian mental. Kalau fisik sakik awak dak? Kalau mental apo? Banyak kesalahan awak tu mental kon itu. Barang siapa yang berpaling dari peringatan ma'isyatan donka akan mengalami tempat hidup yang sempit. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, pada hari kiamat kami membangkitnya hal keadaan buta. Buta awak di akhirat sabab apo kito awak maksud tu? Padang Yaumil Mahsyar tu lowe tu, bak apo awak situ tu? Dalam ayat lain Allah menyampaikan, "Man kana hazihi a'ma wa fil akhirati a'ma," siapa yang buta mata batinnya di dunia, di akhirat ia akan lebih buta, wa dallu sabila, mereka akan tersesat daripada jalan. Jalan apa itu? Dak dapek deknyo jalan selamat pulang kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jikalau mereka berpaling, maka jikalau mereka berpaling, dan cukuplah bagiku Allah. Apo nan cukup tadi tu? Dak ado tempat berharap kecuali Allah. Dak ado tempat meminta kecuali Allah. Dak ado tempat kembali kecuali Allah. Ado pangajian ndak ka Allah minta ah? Hai sahabat nan baompek, Ali, Umar, Usman, Abu Bakar, datangkan raso nan tigo pado aku, satu gorak, duo gorik, tigo kudarat, berkat kalimah la ilaha illallah. Alai ka Allah minta ah deh. Ka sahabat maminta, dan cukuplah bagiku Allah. Allah tempat meminta, Allah tempat berharap, Allah tempat kito kembali. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un, bahwasanya kami milik Allah, kepada-Nyalah kami akan dikembalikan. Yang tubuah iko kembali kepada tanah. Dikuburan dek urang kampuang, so, kalau lah mati ko, lah kaluar ruh di jasad. Yang pulang kepada Allah, atu nan sabana diri awak tadi. Lah tantu jalan pulang dek nyo. Tu nan sadang kito cari kini dak? Tuk dapeknyo pulang. Mintak jo 17 kali sahari samalam, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Berarti kalau dak ado ruh, dak ado ati ko dah. Kalau maco dibali 20 dek ang samato dak? Kalau iko, kalau lah mati lah, dak ado ruh lai nak bali ang. Ha, dicampan ka sinan mah, dek urang dak ado guno ko. Jadi, yang berharga artinyo selagi ruh di jasad, urang masih sayang ka awak. Selagi ruh ado di jasad, kito masih bisa bergerak. Apabilo ruh lah dijapuik dek malaikat maut, sehinggo kito akan terbujur kaku jo di umak masing-masing, pindah ka alam nan katigo, yaitunyo alam kubur ataupun alam barzah. Barzah artinyo pembatas, pembatas antara dunia dan akhirat. Ha, mananti awak dalam barzah dulu sampai datang kiamat, di situ kito mananti. Lah kiamat ari baru dibangkitkan kito demi mahsyarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan maka jikalau mereka berpaling, dan cukuplah bagiku Allah. Allah bapo banyak huruf? Alif, lam, lam, ha, ompek. Allah. Kalau Muhammad, mim, ha, mim, dal, ompek pulo dak? Ompek-ompek. Tu namo Allah tadi. Jadi, kalau kito hanyo sekedar tahu di namo, lah sampai dek urang punyo namo. Kalau ambo, namo ambo Ustaz Epi dak, diimbau jo Ustaz Epi siko Kampuang Lutan, lai dak dijo ape lai ambo tu. Dalam pengajian kito harus di level namo tu hanyo di tingkat syariat. Partamo kito iyo manyabuik namo, tetapi setelah sampai di hakikat, hilang namo tadi. Nyato nan banamo dek awak. Sampai hilang nan maujud, mako nyatolah nan wujud, wujud Allah samato-mato. Kullu syai'un halikun illa wajhah, sagalonyo lah binaso kecuali wajah Allah. Bak pun caliaklah di dunia, caliaklah perbuatan Allah dek kito di dunia tadi. Memandang awak keluar dunia, keluar ke alam semesta tadi, awak manampak kuasanyo Allah. Labiah-labiah mamandang awak ka diri awak, ka tubuah kito. Wa fi anfusikum afala tubsirun, yang pada diri kamu mengapa tidak kamu pandang? Ha, kalau dicaliak dari diri tadi, iyolah banyak lah nampak perubahannyo. Ha, suatu saat itu, perubahan tadi suatu saat dipanggil kito dek Allah, sehinggo dak ado dayo dan upayo awak ciek juo, kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Ha, itu namonyo af'al, syariat itu. Apo undang-undang syariat? Nan dapek dicaliak, dicium, diraso dengan kulik, dengan dagiang, itam, putiah, harum, wangi, itu nan syariat namonyo. Kalau solat awak duduak togak tu, itu nan syariat namonyo. Nan syariat tu bisa dicaliak di dunia tadi. Af'al namonyo, artinyo perbuatan Allah. Syariat itu. Lam partamo itu namonyo asma, namo Allah. Bapo banyak namo Allah? 99 banyaknyo. Mamintak awak malalui namonyo tadi. Di mano ditajalikan namo Allah ka kito? Kasih sayang di mano ado? Di ati agaknyo dak? Ka hati kito ditajalikan kasih sayangnyo Allah, namo Allah. Kalau zikir waktu tu ismun zat namonyo, Allah, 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 Allah. Ha, cubo zikir dek awak tu, bajalan kito tetap ungkapkan Allah, Allah, berarti kito sedang terhubung dengan Allah. Lam kaduo itu namonyo sifat. Ha, sifat Allah apo banyaknyo? 20. 20 sifat Allah. Namo 99, sifat 20. Abak pun dek sabanyak namo Allah ni, Buya, kan itu rancak tadi dak? Dek sabanyak ni. Sedangkan manusia jo banyak panggilannyo. Ambo ado urang nan maimbau ustaz ka ambo ko. Ado nan imbau buya, ado nan imbau epi, ado nan imbau tok paduko, ado nan imbau adiak, ado nan imbau uda, ado nan imbau apa. Hanyo kito tu. Apolagi Allah. Tetapi panggillah Allah itu dari mano yang kito inginkan, panggillah Yang Maha Penyayang. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Panjang satu alif tu. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Kalau dak dipanjang dek awak satu alif, a tu dak? Ah, apo arti itu deh? Amanah artinyo. Di salah awak itu, dipanjang satu alif. Panjang satu alif, min namonyo mad arid lisukun, ompek arti amin tadi tu. Dak kaji tu, abih lagi kito dek ko. Atau kemudian alif itu mengisyaratkan kepada zatnya Allah. Ha, zat tu dak buliah panjang dikaji. Laisa kamitslihi syai'un, tidak ada serupa, tidak ada yang seumpama dengan Dia. Ha, itulah Allah. Dan cukuplah bagiku Allah. La ilaha illahu. Tidak ada Tuhan kecuali Dia. Tidak ada yang disembah kecuali Dia. Ilahun namanya. La ma'budun illallah, tidak ada yang dimaksud kecuali Allah. La matlubun illallah, tidak ada yang dituntut kecuali Allah. La ma'bud illallah, tidak ada yang disembah kecuali Allah. Kalau menyembah kita kepada selain Allah itu syirik namanya tu. Menyembah itu apa tu? Meminta, memuji, kan itu menyembah lah. Memuji, meninggikan. Sadangkan pangulu je lah disembah dek urang nak. Datang sembah sabanta tu, kan itu tu. Artinyo, menyanjung, meninggikan Allah. Katiko kito sujud, apo baco? Salat? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana, maha suci Tuhan kami. Rabbiyal a'la, Tuhan yang maha tinggi. Wa bihamdi, dan dengan kami memujinya. Pangulu lah kito sambah, datang sambah sapatah tu. Sambah sujuik ka pangulu, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih mandaun, indak basibak jo basisiah, dari ujuang sampai ka pangka, dari tangah sampai ka tapi, ka tampek ambo mangantarkan sambah. Kok indak tasabuik tabilang tua, taratok taimbau gala, panyabuik pambilang tua, karilaan sajo ambo mintak. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau, jo maaf sambah dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati rang dabiah. Kok bagawa ambo manimbang, kok badoso ampun nan labiah. Maklumlah badan diri ambo ko, alim bukan, ulama pun bukan. Pangana bintang-bintangan, sakadar tahu dek manyimak. Sakalai ambiak ka salendang, pa ambo anak turun mandi. Kain baturap batarawang, jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, ilmu bakurang-kurang, sakadar tahu dek manyimak. Ilmu tu di mano tasimpannyo? Di Allah talataknyo ilmu, seluruh ilmu tadi ado di Allah. Tinggallah kita untuk mempelajari ilmu yang telah diberikan Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tidak ada Tuhan kecuali Dia. Alaihi, dan kepadanya, atasnya. Tawakkaltu. Apo nan kepada tawakal tu apo tu? Tawakal artinyo menyerah. Menyerahkan seluruhnya kepada Allah. Adek kito kadang-kadang antah lah ditarimo sumbayang nan olah dek Allah, antah idak kan tu dek awak dak? Nah, tu dak tawakal namo tu. Kalau di dalam bahaso awaknyo, tawakal itu posan jan dituruikkan, pitawa jan diunikan. Ah, tu dah posan. Awak si mambayia utang di kawan tu, sajo turuiknyo di balakang, lai picayo awak mah deh. Tawakal artinya menyerah kepada Allah, menyerah total kepada Allah. Atu nan kito dalam solat awak tu, "Inna solati," bahwa sesungguhnya solatku, "wa nusuki," dan segala ibadatku, "wa mahyaya," dan hidupku, "wa mamati," dan matiku, "lillahi rabbil alamin," milik Allah Tuhan sekalian alam, atau dikarenakan Allah. Kalau dak diagiah kito dek Allah kudrat, kok dak bisa datang ka musajik ko. Lai dak takantuak dek makan tadi, banyak dah makan basamo tadi dak? Lai dak takantuak deh. Ha, kok takantuak lolok sabalah mah. Kok di salolok kan duo tibo di umak. Berarti kito sadang menyerah kepada Allah. Lai caliak kito kuciang maintai patuang. Lai magarik sunguik indak. Indak, apo maksudnyo sadang mengintai, sadang bertawakal kepada Allah. Aja itu kito dalam solat andaknyo. Sunyi awak dulu ka solat tadi. Jan bakulu dak copik aja awak. Kadang di Batam pangonah, wah, takbir lah diangkek lah, di Batamnyo sudah salatnyo, lampai sudah salat. Ditonang awak dulu, sunyi awak dulu. Sunyi awak dulu, di baliak nan sunyi, haniang dalam kahaniangan, baru kito angkat takbir tadi, baru kito besarkan Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nan lain ketek sudah tu, dak ado nan godang daripado Allah tadi. Besarkan Allah dalam hatimu, agar masalah hidup kecil dalam pandanganmu. Ketek masalah hidup tadi, dek kito godang masalah hidup dek awak daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo sababnyo kito membesarkan Allah? Karano kito pulang ka Allah suok, sorang-sorang awak pulang suok. Saiduik samati kito suok, yo tu dak ado carito tu, mati suok, dak ka lamo kubua samo jo awak deh. Nah, dak ka lamo samo mati nyo awak. Apo kecek Allah? "Walaqad ji'tumuna furada." Engkau dahulu, sungguh Aku menciptakan engkau dahulu sendiri. "Inna khalaqnal awwala marrah," dan engkau akan datang kepada-Ku sendiri-sendiri. Dak ado kito nan bakawan pulang suok ko. Sendiri-sendiri awak pulang bisuak kepada Allah. Apo nan ka pulang tadi tu, nan diri tadi, atau nan kito cari jalan di dunia kini, dapek dek awak lah tontu jalan tu dek kito, labiah dek awak pulang suok ruh kepada Allah. Selamat awak pulang andaknyo. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada-Nyalah, dan aku bertawakal kepada-Nya. Dimulai-mulailah kito menyerah dalam kehidupan tadi kepada Allah. Kok ado masalah, banyak masalah, jan maraso awak jo nan punyo masalah tadi, tetapi Allah memberikan ka kito. Kito ko dak ado kan bonti di masalah ko. Ad-dunya al-makanun musibah. Dunia tu tampek ujian. Dak ado nak dapek ujian kito ko. Dapek sadonyo diberikan Allah. Tinggallah kito apo lah? Menyerah, bertawakal awak kepada Allah. Di waktu ka mati suok ko, tawakal ko harus kito pasang suok ko. Sabab dak ado suok dapek manolong awak, ciek juo tibo ka mati tadi. Labiah-labiah bisuak kito lah takananang di ruang ICU suok dak? Tu payah masuak alam tu. Dak bisa suok anak tibo situ tu. Ako tawakal ko kito dapek ka dalam kehidupan, menyerah awak dalam hidup kepada Allah, dapek bisuak menyerah di waktu ka pulang kepada Allah, dapek di awak pulang selamat kepada Allah. Tawakal artinyo, posan jan dituikkan, pitawo jan diunikan. Serahkan seluruhnyo kepada Allah. Cuma tugas kito hanyo mamintak kepada Allah. Lapan doa yang paling terpanjang dalam salat awak tu. Rabbighfirli, ya Allah, ampunilah dosaku. Minta awak dosa awak diampuni Allah. Labiah-labiah ka bulan Ramadan, nak. Kalau masih berdosa awak tu, tu lun dapek awak sok melaksanakan puaso dengan sebaik-baiknya. Warhamni, sayangilah aku. Dapek sayang Allah dek awak. Apo nan sayang tu? Dipiak pungguang dek dak? Dak taso sakik dek awak, caliak lai jauah dek sana. Tu nan sayang namo. Wajburni, tutup aibku. Kito ko punyo aib sadonyo. Warfa'ni, angkat derajatku. Warzuqni, beri aku rezeki. Wahdini, beri aku petunjuk. Wa'fu anni, maafkanlah aku. Minta maaf awak kepada Allah, minta maaf seluruh kesalahan awak tadi, sabab manusia tu dak ado yang tak salah. Kecek Nabi, "Kullu bani Adamu khata." Tiap-tiap anak Adam tu salah sadonyo. Dak ado yang tak salah. "Kullu khata khairi at-tawwabu." Tiap-tiap orang yang berdosa, sebaik-baik orang yang berdosa, yang bertobat kepada Allah. Akonyo tobat ko dengan kito, usahokan salamo menjalani kehidupan di dunia. Dapek dek awak tobat di dunia, innallaha yuhibbut tawwabin, bahwa sesungguhnya Allah cinta kepada orang yang bertobat. Apo kalimat tobat? Astaghfirullahal azim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aku mohon ampun kepada Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Dia, yang Maha Hidup, selalu mengurus makhluknya. Aku bertobat kepada-Nya. Tobat asa katonyo taba, taba artinyo kembali. Biaso kito salah, kini kembali kapado yang tidak salah. Biaso kito masih berbuat yang tidak baik, kini kembali wak untuk berbuat yang baik. Atu nan dapek menyelamatkan kito di dunia dan menyelamatkan kito sampai kapado akhirat. Sabab dunia ko hanyo tempat beramal, tompek tinggal kito sasaat, dunia ko tompek baronti dek awak sasaat ko. Paliang lamo 60, 70. Untuk apo itu? Untuk mengumpulkan bekal di dunia tadi. Apo kecek Nabi Adam alaihissalam? Anak Adam itu, anak-anak ambo tu, kecek Nabi Adam, hanyo iduik 3 hari di dunia tadi. Hari yang telah berlalu, hari nan kini, dan hari yang akan datang. Ha, tu 3 hari tu iduik awak tu. Juo kito melalui tigo maso, maso yang telah berlalu, maso sekarang, dan maso yang akan datang. Hari nan lah balalu tu dak bisa diulang lai tu. Umua lah 73 ni, nak baliak ka 37 lai, dak amuah lai dak, lah tabaliak angko. Dulu di muko angko tigo, kini lah di balakang. Dak bisa diulang. Apo kecek pepatah Arab? "Lan tarji'a ayyamul lati ilal madat." Maso nan balalu tu dak bisa diulang lai. Yang kaduo, hari sekarang, akonyo kini ko. Sesaat hari tadi. Yang katigo, hari yang akan datang. Hari yang akan sekarang kinilah menentukan apo lai dapek kito bekal di dunia dan dapek pulang bisuak kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wa huwa Rabbul Arsyil Azim. Dan Dia Rabb, Rabbul. Rabb tu ado ompek arti tu. Hu tu apo artinyo? Dia. Dia tempat berharap, Dia yang pengasih, Dia yang penyayang, Dia yang berkuasa, Dia yang maha kaya. Ah, tu nan Dia tu dak? Berarti 99 nama Allah terhimpun kapado Hu, artinya Dia. Atau kalau kita zikir di situ, apa zikirnya? Hu Allah. Dibuang napas keluar dak? Hu ka dalam, Allah. Ah, di waktu ka mati, sok tu dak bisa kito ucap la ilaha illallah sok tu. Nak zikir je awak, la ilaha illallah. Awak di ruang ICU sok dak bisa agak deh. Lidah kolu, telingo pokak, mato rabun, kudarat abi. Dak ado nan bisa digerakkan muluik tu, lidah tu bisuak. Cuma yang kalam apo kecek Imam Ghazali, apo kecek Nabi, siapa yang mari kalam dengan kalimat la ilaha illallah, masuk ke dalam surga. Mano nan kalam tadi? Disampaikan oleh Imam Ghazali, "Innal kalamu la fil fuadi wa ju'ila lisan fuadi dalilah." Bahwasanya kalam itu ado dalam fuad, diciptakan lisan untuk mengungkapkan apo yang dalam fuad tadi. Kalau ko lisan namo ko? Katiko Nabi Musa berdoa ka Firaun, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli." Ah, surat Toha itu. Tu kan dibaco dek urang tu untuk ngaji tu dak? Minta, "Rabbisyrah li sadri, wahai Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku, mudahkanlah urusanku, hilangkanlah kekakuan lidahku, supaya mereka mengerti perkataanku." Ah, di mano fuad tadi? Di mano nan kalam itu? Kan di kalam itu tajali je dak? Ha, kito caliak di mano kalam tadi ditajalikan Allah. Apo kecek Allah? "Ala fil jasadi ibni Adam mudghatan." Ketahuilah, dalam tubuh anak Adam itu ado namonyo mudghatan, segumpal darah atau segumpal dagiang. "Wa fi mudghatan qalban." Di dalam mudghah itu ado namonyo kolbu. Ha, ko kolbu ko masih bolak-baliak ko. Kadang nyo nak berbuat baik, kadang nyo nak berbuat buruak. "Wa fi qalban fuadah." Dalam kolbu itu ado namonyo fuadah, fuad. Ha, di situ kalam tadi. Kalau nak payak bakojo, bagikan di siko mangecek dulu dak? Baru manuik apo tadi. "Wa fi fuada ruhi." Dalam fuad itu ado namonyo ruh. "Wa fi ruhi sirri." Dalam ruh itu ado namonyo sir. "Wa fi sirri nura." Dalam sir itu ado nur. Apo kecek Allah? "Wa fi nura ana." Dalam nur itulah aku, kecek Allah Subhanahu wa Taala. Berarti ditajalikan Allah ruh dan ka fuad tadi, di banyak biliak-biliaknyo hati kito tadi. Tu nyo dalam surah Al-Baqarah, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab." Bahwa sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, silih bergantinya malam dan siang, menjadi bukti nyata kebesaran Allah bagi orang yang mempunyai albab, artinyo pintu hati. Bakul masjid, tampek masuk masjid. Bapo namo pintu hati? Kalau ko pintu jasmani namo ko. Apo nan dicaliak dek mato ko, ka mano masuk ah? Ka ati dak? Ibu-ibu kalau pai batamu ka rumah urang, ancakkan pintu, nah, dapek urang boli dek awak, ndak sok je dak? Dari mato masuk dak? Masuknyo ka hati. Dari telingonyo masuk ka hati tu. Dari muluiknyo masuk ka hati. Tu sababnyo katiko kito manguap awak dak? Jan dilopehnyo dak? Tutuik je ko. Kadang tagalik ko, kencong tu ah. Dak muah tu dek batutuik je ko kalau manguap awak tu. Jan dilopeh ajo dek awak, kano masuk setan ka dalam. Di ko nyo pintu, ka situlah kalam hati tadi masuk. Di dalam hati tu ado sadonyo. Anak urang Sungai Balantiak, ka rimbo batanam bayam. Hati sagadang talua itiak, bumi jo langik masuak ka dalam. Honda masuak itu. Oto masuak itu. Umah masuak itu. Anak masuak itu. Seluruhnyo masuaklah hati tadi. Akolah katiko solat kito hendaknyo dapek kito lapehkan dunia itu dalam hati awak, dan kito rasokan kito sedang bertatapan dengan Allah, sedang bermunajat dengan Allah, sedang meminta kepada Allah, sedang berharap kepada Allah. Artinyo solat tadi awak, katiko kito togak tadi, berarti kito sedang menghadap kepada Allah. Atau Rabb itu ampek artinyo tu. Partamo yang menciptakan, atau yang Rabb artinyo. Untuk apo kito diciptakan? Untuk beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidaklah Kuciptakan jin dan manusia, melainkan untuk beribadah kepada-Ku. Nah, kadang tabaliak awak dak dapek baibadah dek mancari dunia. Dunia tu buliah kito cari sabanyak-banyaknyo. "Wabtaghi fima ataka darul akhirah, wa tansa nasibaka minad dunya." Carilah olehmu kehidupan akhirat, tapi jangan kamu lupakan hidupmu di dunia. Ha, zikir jo ko jo agak 3 hari di musajik tu. Dak cari makan. Tungkui ni dak makan laso itam baliak lah ko mamak tu aja, nang sanak tu aja. Dia harus dicari dunia, dan tapi jangan kito lupakan hidup bekal untuk mencari akhirat. Dan kaduo, yang mengatur, alah diatur kito dek Allah. Apo aturan namonyo? Dinul Islam, aturan nan salamat. Caro masuak WC ado doa dak? Caro masuak musajik ado doanyo. Caro berhadapan dengan Allah ado doanyo. Adolah diatur kito dengan dinul Islam. Yang katigo, yang menentukan. Ha, satiok kito ko lah ditentukan ko. Bilo akan mati, bilo akan sakik, banyak apo rasaki dapek di awak, itulah seluruhnyo lah ditentukan Allah. Tinggal kito apo leh? Menjalani sajo di dunia tadi. Wala radda lima qadaita, tidak ada yang dapat menolak terhadap apa yang telah Engkau tetapkan. Atau telah Kementerian Agama lah menetapkan puaso bilo? Bilo tadi, Pak Imam? Iqami, ya? Tanggal 19. Apo lai kito? Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taat Allah, taat Rasul, ikut orang yang mengurus pekerjaanmu. Artinyo tu pemerintah. Kalau awak taat, tu dalam surah An-Nisa ado tu. Kapado Nabi taat, kapado Rasul, dan kito ikut pemimpin awak. Jan puaso awak mulai esok pagi dak. Talalu bonang tatimbun dek oke dek masuk. Kalau salah besok kito lah salah basamo awak. Tu yang katiga, yang kaampek, Rabb itu artinyo yang memberi rezeki, yang menentukan, itulah Rabb Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa Rabbul Arsyil Azim, aras. Di mano aras, Ustaz? Tu tidak bisa ditunjukkan tu. Itu alam gaib. Gaib namonyo aras tadi. Aras, surga, neraka, masih gaib dek awak dak? Malaikat, gaib. Tapi malaikat tu nyato dek kito esok tu. Lah tibo suratan dari Allah ka pulang awak, tu nampak dek kito datang esok malaikat maut tu ka awak tu. Dibukakan tirai gaib di Allah katiko itu, tampak dek awak esok datangnyo malaikat maut tu di satiok kito, mamandang awak lai dak jo mato, tatapi jo basirah. Dek kalau jo mato sungguah situ nampak dek tu, jo basirah ko nan ka diberikan ka awak. Awak nak lari esok di malaikat maut, tapi kudrat lah dicabut Allah. Apo kecek Allah dalam Al-Quran? "Ainama takunu," di mana pun kalian berada, "yudrikumul maut," kematian itu akan menatang, menangkapmu, "walau kuntum fi burujim musyayyadah," sekalipun kamu berada dalam peti besi yang sangat kuat, kematian itu akan datang menangkapmu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di aras itu, gaib, alif lam mim, demikian alif lam mim, Allah yang tahu maksud dan tujuannya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Yaitunya orang-orang yang beriman kepada yang gaib, mendirikan ia akan salat. Apo yang gaib? Sesuatu yang ado tapi dak bisa kito caliak. Jin tu banyak pado awak tu, tatapi dikasafkan Allah ka kito, dak bisa awak caliak. Tu aras Allah itu juo gaib kapado satiok kito. Azim. Azim apo artinyo? Kito lai baco tidak, "Astaghfirullahal azim." Aras yang agung. Apo ni agung tu, tu? Sesuatu yang mencengangkan. Kan itu nan agung tadi. Sesuatu yang baik. Sesuatu yang tidak ado tandingannyo. Tu nyo aras Allah tadi, agung. diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diciptakannyo bumi dan langik, diciptakan aras yang agung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apo itu? Untuk memberikan kepada manusia tadi peringatan bahwasanya dunia bukan bumi dan langit ajo yang diciptakan Allah, tetapi seluruh yang ado di bumi dan langit tadi, ado di aras, ado di kursi, sesuatu itu, itu Allah yang menciptakan. Untuk apo diciptakan? Untuk mancaliak kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, diciptakan segalo sesuatu tadi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surga dan neraka itu masih gaib di awak, alun bisa kito caliak. Bilo dapek kito caliak? Apobilo kito lah mati bisuak, lah mati di waktu sakaratul maut, lah caliakkan awak tu. Labiah-labiah bisuak lah berpulang kito kepada Allah. Tibo awak di alam kubur, tu lah mulai dek awak tampak tu sesuatu tu. Sababnyo, urang yang lah mati tadi lah dicaliaknyo, berdoanyo kepada Allah, "Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, telah melihat kami, sami'na, telah mendengar kami, farji'na, kembalikan kami ke dunia, na'mal sholihat, kami ingin berbuat amal soleh." Alah tibo dalam kubur sudah dapek berbuat amal soleh. Dak dapek di awak leh. Tu yo dalam pengajian itu, sosa dahulu pandapatan, sosa kudian tak baguno. Labiah elok kini kito sesali seluruh kesalahan kito, dapek awak bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapek kito suak pulang dalam keadaan tobat kepada Allah, itu nan kito usahokan juo. Setiap sesudah wuduk kito selalu meminta kepada Allah, "Allahumma ja'alni minat tawabin." Ya Allah, jadikanlah aku orang yang bertaubat. "Waj'alni minal mutatahhirin." Jadikanlah aku dari hamba yang suci. "Waj'alni min ibadikas sholihin." Dan jadikanlah kami dari hamba yang soleh. Dapek di awak soleh, artinyo kebaikan di dunia dan dapek bisuak kebaikan di akhirat. Itulah pengajian awak malam kini. Tacaliak ayat tadi, sungguh telah datang kepada kamu seorang rasul dari kaummu sendiri, menginginkan kamu kepada keselamatan, dan menginginkan ia kamu akan kepada keselamatan, dan terhadap orang yang beriman ia penyantun dan penyayang. Jikalau mereka berpaling, katakanlah Muhammad, dan cukuplah bagiku Allah, tidak ada Tuhan kecuali Dia, dan kepada-Nya aku bertawakal, wa huwa Rabbul Arsyil Azim, dan Dia mempunyai aras yang agung. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bermanfaat pengajian kita malam kini. Bermanfaat bagi ambo yang menyampaikan, dan dapek kito amalkan dalam menjalani kehidupan di dunia. Apo sababnyo? Karena Nabi menyampaikan, "Al-ilmu imamun amal." Ilmu itu adalah imam amal. Imam ni apo deh? Dahulu ilmu dulu, baru awak beramal. Kalau tak ado ilmu, kito jan beramal. Dicari ilmu dahulu, baru dapek kito beramal dalam menjalani kehidupan di dunia. Itulah pengajian kito malam kini. Kito tutuik dengan doa majlis. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.